Kang samenajok muni da tum penang anak kisung kacetong nang do laso penajok kiduk det arat Phan kang sampen kapajok je Phan mathasi Phuloni Youth Development Committee tumpen pekar keron pon kidamdang madijong ni phai ingkoi rai siar ni arni kang sam por phai ke thomalom Phuloni constituency ke parlo Phuloni Harmon Club lo Phuloni Youth Development Committee tumpen kawe pin arat tuma Phan mathasi pekar ron pon lo athe ningkrenga por penanga di malong kang sam ka chak nang pen apran kedam nang dupi lasu kamatha jok Phuloni Youth Development Committee tumpen Lottery Club of Guwahati luita tumpen isi a project ki wan pen a jok Phuloni Youth Development Committee tum project agency ake joy pen pekar keron pot lason se kewangji langar nita ake engate ko tuma Phan wheelchair ta ke joy pen ron ponji la pen ame kawe tuma Phan ake joy pen selang ponji puta pachini pon Peningul tum Phuloni Youth Development Committee pen ladak blanket pekar keron ajay me kadupon bangso ajay me galong Rotary Club of Guwahati luit atum nang citong dun bangso nang citong dun along nilitum penakan 68 a member tum Phan blanket ram pon iklong nonoma lapen arong damsi nilitum bangso a blanket ram pon bom ikhela lapen nilitum sponsored ke alang lig Guwahati Rotary Club ahin pensil la bangso blanket ke na sponsor din lo la penili tum keron nangke Phuloni Youth Development Committee pen seron pon dilo Phuloni pen dir chuna rongpi kerbyang long life